Fue como cri-cri. Fue como chiste de Fercho, dice. Bendito Dios. La fiebre pasó y la rabia también. ¿Por qué tanta prisa en regresar a la La canción? fiebre pasó y la Es que la fiebre... Porque el programa se trata de Porque la de puta que pasa, canción. Ya estábamos en chismes. El Porque- enojo pasa con la rabia. Burra, Sí tú se vas a pasa. llevar este programa, ¿ok? Tú Sí se vas a pasa. hablar y nosotros nos vamos a callar el hocico. No, Y ya continúen. cuando tú... Telocico es otro podcast. Telocico es otro podcast. Siento que no están dejando hablar a Burra. Siento. No importa, No, así no. se llena el espacio. A ver, que yo podría aquí soltarme una disertación de Dale, cualquier tema. ¿Cuál dale. me gustaría? De esta muchachos? Por ejemplo, la canción. Dígame un lugar donde quiere que empiece. La rabia. La rabia, exacto. No, porque aquí lo que claramente dice es que aunque tengas fiebre, un día se te va a quitar. Sí. Es decir, uno cuando se enferma o tiene algún problema gacho, dices, chale, yo creo que ya nunca se me va a quitar. Sí. ¿No? Cuando te sientes muy mal o te duele una muela, dices, puta, y si así me quedo. Sí, me mato. Iré a Me mato a la salir. vez, me mato. A mí me pasa con la diarrea. Ándale. Digo, ¿será para siempre que haga aguado? Ay, muerto. O sea, eso es peligroso. Sí. Cualquiera le ha pasado eso, sí. No a cualquiera, pero ¿sabes quién? Y ya aguantó, Quique Vázquez. Dice, no, ya se va a quedar así para siempre, pobre cabrón. Estírenlo Quique también. Vázquez es un yo le he comediante que tiene preguntado. parálisis cerebral. Yo le he preguntado varias veces, oye, no, yo ya te conozco hace varios años y no veo que mejores de tu enfermedad. No será SIDA, güey. No le íbamos a conseguir las pastillas estas. Oigan, pero es que también no sé si fueron honestos sus papás, ¿no? Del Quique Vázquez, le dijeron no va a mejorar, Igual, y sí. va a quedar así Igual siempre. y cuando le pusieron sus mangueritas del Forrest Gump, él dijo, no, pues igual y sí me enderezo y no, nunca. O tal vez sí se enderezó, imagínate cómo estaba antes, nadie lo conocía. Es que los doctores sí son muy Exacto. mentirosos. Sí, La verdad, no, son no, muy no. mentirosos. Va a estar bien. Le Y se dijeron, muere al otro día. Sí, Te dan con falsas tal de esperanzas. Con tal de A mí me cobrar. gustaría que llegara un doctor y te dijera, no, ya se va a morir. Ya valió, man. Ya valió Hay madre. unos que sí son bien crueles. Cobran por ilusión. Sí, a mí también me han tocado unos. Hay unos Mejor, ¿no? crueles. Mejor. Yo prefiero cruel. Sí, que me sí, diga sí, sí. seco y al hocico qué va a pasar. Exactamente. ¿Le seguimos o qué? Los No dos sé. Lo que diga todos ahora Burra, ya lo muy, que ya diga muy Burra. tranquilos. Continuemos. Ok. Naturaleza, fuimos hechos para huir, fuimos hechos para fingir y tu amor te salva. Hasta ahí. Hasta ahí, porque ya después viene la resolución. Si ustedes notan la narrativa de esta canción, obviamente pasa por los 3 clásicos actos de las historias bien contadas, ¿verdad? Primero tiene el problema de que pues le salió caro el chiste, ¿verdad? Ajá. Luego ya pasa por este desarrollo donde dice, sí tengo fiebre, pero tengo rabia, pero sí se me va a quitar. Sí se quita. Sí se me va a quitar, no me preocupo tanto, ¿no? Aquí ya justifica el problema diciendo, fuimos hechos para huir y para fingir, pero tu amor me salva. Y después ya viene la resolución, que es muy interesante. Pero muchachos. antes quiero saber qué es eso de naturaleza. Justo sangre? iba a preguntar lo mismo, fíjate. Adelante, Burra. Sí, cómo no, con mucho gusto. Bueno, yo siento que es prácticamente una preciosa metáfora de que pues nos gusta el sufrimiento, que ahí estás, que si aunque te tratan mal, que te entierran las uñas en la espalda, dices, no, sí me gustó y me voy ¿Está chavocho? voy a repetir. Tenemos esa tendencia para el gusto de sufrir. ¿A ¿Alguno Exacto. de ustedes les han pegado? ¿Por qué me voltean a ver? Mi coño? papá me pateaba. Yo Si sí- eso vale como pegar. Sí, sí. Sí, golpes con los pies cuentan. Yo tuve una vieja que sí me daba con el puño cerrado. A la verga. Yo también. ¿Tú Sí, también, yo también. Fercho? Mira, y el soquete era yo, nada más quiero hacer este paréntesis. Exacto, Burra no, ya no mira. nos va a acompañar otra Pero vez, ¿hace pero cuántos mira, años fue eso, Burra? a este güey ¿Hace cola le cuántos va a años fue faltar. eso? Ah, pues un montón. ¿Cuántos años tenías tú? Pues como... Ya 20. no diga nada. ¿Como 20? 20. No, más, 25. Todavía estás chavo. ¿Tú, Y- Fercho, Yo cuando tenía te pegaban? 16. Ay, mi No, Ferchini. A mí sí Oye, me asustaría, ¿eh? pero sí Pegarle sabes al que Fercho, así claro. no es el No, amor. que o sea, me pegara. Me ya, quedó claro, me ya, quedó claro. así no es el amor. No, Me quedó no claro. tiene por qué haber putazos en el amor. No. Ahora bien, yo tengo una pregunta. ¿Es cierto, ustedes andan andando con actrices?
¿no? No. Pero ¿Sí o tú no? estuviste con una del circo del Ah, Sol. sí, tienes razón, sí. ¿Ves? cierto. La vida de Jaramillo merece un contorsionista. especial. Ahí está. La vida de Lo vamos a Jaramillo. Dejen hacer, lo vamos terminar, a hacer, carajo. güey, porque sigue dando tela. Sí. Bueno, Ahora. andar con una actriz dicen que es así andar en una telenovela, o sea, estar en un drama eterno, Constante. Pues constante. En general, el amor es un drama. Que no, burra, no le digas eso a nuestros No, que era su radioescuchas. programa y él podía decir lo que quisiera. Ya, Pero censura, no puede siento ser. que Pero por no gusto, siempre. por la naturaleza. El amor sangre. con golpes es mejor siempre. Mm. Siempre va a ser mejor. Yo pensaba que Porque todo, es amor todo era verdadero, mejor, lo demás es hipocresía. todo era mejor con un huevo estrellado arriba. En vez de golpes. Depende. Con un huevo, así déjalo. O sea, si te sirven el desayuno. Cualquier Está cosa chingón. con un Después de huevo un madrazo. estrellado arriba es siempre. Yo, por ejemplo, mi mamá me acostumbró a tener mi desayuno en la mesa. Todo bien, me despertaba con calma, no me gritaba. Tenía mi desayuno en la mesa, me podía dormir después y regresar. Yo le digo a mi esposa, pues no superes eso, nada más, igualalo. Y me tienes aquí para siempre. Ah, Y aunque no lo haga, sigues ahí, ¿ves? La naturaleza te del salva. sufrimiento Y lo va que dice, para... el amor te salva. El ¿Ves amor te cómo hace sí? aguantar cada pendejada. Creo que ahora sí ya estamos entendiendo. Ya estamos entendiendo. Ya estamos entendiendo. Fuimos hechos burra. para huir y para fingir. Entonces, en este caso, Pues es que esa es la justificación de este rockero. esta es la Finges que parte no quieres bisexual huir. de la canción. Fuimos, y aparte embarra a todos. Fuimos hechos para Sí, fingir sí. y Es para Es como, no me animar. hagas, tú también lo haces. Está ¿no? generalizado, pero sí. Claro. Sí, todos lo hacen en esta mesa, Miguel Burra. ¿Para fingir? Sí. Oh, sí. Pero yo no finjo casi yo. ¿Has fingido, amigo? No, porque no necesito. El muerto es muy transparente, fíjate, hasta eso, a pesar Ahí le de que vimos la es mentira, nuestro por mitómano ejemplo. favorito, pero sí, la Yo sí verdad huyo, es que yo sí huyo mi muchas muerto veces. no. Sí, De huir es chido. policía. Huir es sabroso. En la moto siempre me les he escapado 2 veces. Pero, ¿qué tal En cuando sentido te la contrario. quitaron? Una vez yo iba... Ah, pues unas por otras. Pierdes unas, ganas Sí, otras. Dios Una da, vez Dios que, quita. ¿qué burra? Que una vez íbamos en la moto del muerto y uno no traía casco y nos paró la tira. Y ya, el muerto se los campechaneó, pero rápido, ¿eh? ¿Cómo? En 2 minutos así. ¿Qué? ¿Por qué o qué? No, pues a ver, déjeme ver si, ¿por qué o qué? No, pues no. Bueno, váyanse. Así. No mames. Es El muerto es un cabrón, el campeón. muerto es muy cabrón. Unas he perdido, Sí, pero... Sí. pero las he documentado y he ganado. Ay, sí es cierto, cuando te robaron Sí. tu no te la robaron. Se querían llevar tu moto al corralón. Es que Y para se los la que llevaron. sepan, Y sí se la llevaron. Se la se llevaron llevaron. la moto No, al tam- corralón también a tu pesar de las coche. redes sociales. Pero sí he ganado unas, en También serio. tu coche muerto. Pero fíjate, después de que los policías se iban a llevar, bueno, se llevaron su moto al corralón, a los 8 días yo me encuentro al muerto allá afuera de Woco y había una patrulla sobre el ciclocarril, güey. No mames, este güey les hizo un video de 3 minutos, fue, les grabó en la jeta y lo envió a SCP. No mames. Sí, Qué claro, bueno, qué Pues bueno se las la vi, gandallas. Pero no lo hice por buen ciudadano, No. sino por vengativo. Exactamente, exactamente. A mí prácticamente me importa un poco lo que haga la gente, pero la venganza. Naturaleza sangre, ¿ves cómo todos estamos Naturaleza hechos para lo sangre. mismo? Ahí están los claros Pues ejemplos. Me gustó mucho esta canción de Fito Páez. Todavía no acaba. Confieso. Ah, todavía no No. acaba. Es que aquí viene el final de la narrativa que No les estás A poniendo ver. atención, Mónica. No, lo que pasa es que, Vengativo, se vengativo. dispersan tanto que cuando regresamos a la canción ya me vale madres. Recuerden, aquí viene el principio del tercer acto. Vamos a dar. donde se Ah, concluye. pues, a ver. Es preciso volver a empezar. En algún lugar estábamos perdidos en la playa del mar que nos unió. Es preciso volver a empezar. En algún lugar estábamos perdidos en la playa devorándonos. ¿Ves? Ahí ya viene, digamos, la redención del momento. Después de los madrazos. Porque Después- exacto, porque después de todo, si pagas un viaje a la playa, todo se pierde. Claro. Eso compensa todo. No, pero recordar por qué había empezado todo tu bonito momento del amor. Sí. Pero un viajito en la playa, uy, no, nadie te lo ¿Verdad? ofrece, así te muy enojado. Aunque cojas una sola vez al año, pero en la Sí, playa. la playa. En la playita. ¿A poco no? La playa es amor. Bueno, Sí, como Rigo. está muy cabrón Excepto que Veracruz. rechaces un viaje, aunque sea, Excepto Veracruz. Sí, aunque sí. sea Veracruz.
Bueno, hay unos aunque cuantos. sea Tuxpan, aunque sea Boca del sí. Río, yo jalo, ¿eh? A MTV. Martínez de la Torre, Veracruz. Martínez de la Torre, Veracruz. Aunque sea a MTV. Ay, sí, no manches. Yo sí Tampico. prefiero quedarme aquí Sí, en al Puebla. chile, sí. Prefiero ir a visitar Bueno, es las que no iglesias conozco en Puebla MTV. que ir a MTV. No conozco MTV. No, pues puro Tampico petro. tampoco está Puro Pro- petróleo. Progreso, si tú, mira, si en Progreso allá te quisieras tú suicidar como Alfonsina, no lo logras. Te sigues kilómetros y kilómetros, nunca Eso te me hundes, gusta, nunca. Eso me encanta. de Según las vayas playas. viendo los peces y se están moviendo todavía, sigues adelante. Güey, Sí, eso no, me te encanta. tienes que aventar boca abajo para poderte ahogar. Con ponerte piedras en la Sí, cabeza. cabrón. güey. Ponerte piedras en la espalda, güey. No, es que sí está muy negra la arena. El arena. sí. La arena. No, arena, pero como yo se siempre diga. pienso que según tu nivel, alguien va a disfrutar esa playa. Claro. Tú te estabas Sí. cagando en las playas de Costa Rica hace unos días. Sí, pero ahora el tema es que un viaje a la playa no lo Que te desprecia dijeran, ninguna situación económica. vamos a las playas de Costa Rica. ¿Irías? No. Ah, bien. Sí, es de a gratis. Sí. A mí ahorita me acaban de invitar. Dije, Eso bueno, de a gratis Yo también igual voy, y sí. burra. Yo todavía no ¿Por qué sé no si voy a ir anunciamos o de no. una vez? Ay, sí, la fecha. No. Ay, qué emoción. Pero vamos ahí como una feria del pueblo y pa' como son allá va a estar. No importa, mira, no importa. Sí, yo con tal de grabar contenido para Pero mi ya programa puedes- voy. Pero ya puedes poner tu foto. O invítanos a tu programa, burra. Sí, los puedo invitar. No tengo tantas sillas, pero, Sí. pero de dos en Parados, dos. parados. Sí, o sea, invitamos a los OV7 que no son famosos y no cabían, porque nada más llevamos 3. Fíjate. Pero ya son, OV7 son 3. No, estos son otros, son más jodidos. Ah, chinga. Son ¿Otra otros generación? que son menos famosos. Y que no es obesito. Oigan, pues ya nos tenemos que despedir. No. Muchísimas Falta el mero gracias. final, pero con eso. A ver, no, Eso lo ponle el dejamos- mero final. No, Ah, porque pues ya es el déjalo. coro, entonces con eso se Ahí va. puede despedir. Deja el corito y ya nos despedimos en el corito, en la colita del coro. Bueno, pues esto fue Techo Blanco con Miguel Burra. Gracias, Miguel Burra. Regresa. Servidor y ¿Va? amigo, cómo No te no, vayas, lo voy a vamos a intentar, poner a ver las- si mañana me da tiempo. Bien chistoso. Vamos a Puedes. Gracias, pasó un Ángel Jaramillo en los controles. Así fue. Ámanos, Aníbal el Muerto. 24/7. 24/7 en todas las redes sociales, principalmente en MySpace. Vámonos, Gara. Y el que no se acerca al micrófono. Ay, sí, yo ahora sí me pegué el micrófono, amigos. El Fer Show. Es que Todas las nosotros no lo oímos porque no está ahí, pero sí se ha de oír. Quiero que escuches el programa para que veas a qué me refiero. Gracias. Vámonos. Techo Blanco sale porque sale.